Pano ndi Panyasa Voice Box. Ife sitipaona makakachi pano timalola kuti Malawi aliyense aperekepo maganizo ake mmene akuziwonera ndale zathu kuno kwathu ku Malawi. Ndiye ena amalankhula mokomera mbali ya boma, ena amalankhula mokomera mbali yotsutsa. Ndiye pano tabwera ndi mkulu wina amene akufunsa kuti kodi ma-activist kapena kuti anzathu amenyera maufulu ngati Boni Kalindo monse munayambira muja zaka zitatu zapitazo kumati iyayi ine ndine DC mwana opsa kwambiri, lero tikhala tikung'alula. Kodi kung'alula kumene kuku maaudio amene mmatulutsa zapindulira chani dziko la Malawi? Ndilekele modzi kuti mvere mkulu amene ndipo akamaliza chonde musayiwale kuyika maganizo anu in the comment section below pano Panyasa Voice Box. Chilichonse akuluakulu, chilichonse chimene opposition ikuchiona ndichorakwika, palibe chifukwa choti mubweresere apa zimaudio zachina Kalindo kuti yayi madisi amene mukuwayamika inuyo. Ife sitikuwayamika yayi, chifukwa palibe chimene chiyambire mene anayambira kulankhula china Kalindo. Palibe chimene tingaroze kuti chimene analankhula chinayendapo ni ichi, palibe. Akumangolankhula nawonso ngati mutu wawo umene umakhalira. Kakhale ifeyo amene tikupanga maaudios yawo nafenso tikakhala kuti kulankhula chimodzi ndiye kuti aliyense aziwe kuti phindu la munthu palibe pa zimene akulankhula. Koma china Kalindo mmene tinayambira nawo 3 years yonse kulankhula ine DC walero kung'arura akung'arura pochani chimene munthu wina angabwere wa opposition kuti chakuti analankhula ndi Kalindo taona tsopano chikuyenda, palibe. Tiyambire pati pamene mufuna tiyambirepo tikufunseni kuti kodi maaudios amene anayamba kulankhula Kalindo anaphulapo chakuti ndi chani. Chifukwa zinthu zina izi mmangozimvera nokhatu. Chifukwa chache nthawi zina munthu ukamalankhula amanena kuti ndiozungulira mutu. Ndiye china Kalindo ora anene zotani ndiozungulira mutu. Amene mukuwamvera ndinu makadeti, anthu opusa. Makadetiwo Peter anali mgovernment anapangamo chani? Peter ena china Sale kutuluka ni magalimoto odula kwambiri, odula akhala kulankhula misauje ena china Charles Mchacha akuwalankhula magalimoto tizoona bodyguard angakhale olemera kuposa president. Ndiye mukatero kuti basi pano Peter azayankhapo chani Peter? Mukumangovutikapo akuluakulu, ziko tiliponya pa moto. Okay, chabwino panopo lili pa moto. Ndiye kuti ziko liphulidwe lipite pamalo ozizira ndi pati. Ene china Kabambe anali mu Reserve Bank ndi amene amachosa ndalama kupitisa kuma akaunti yawo. Ndiye panopo taonani. Ndiye panopo mkuyamika kuti Peter madara wachani? Azapanga mochani madara? Mufuna tikuuzeni chani inu?